Chroeso i Ffeil Dydd Mercher, eto i ddod. Ymdrech i gadw gemau rygbi'r chwe gwlad ar deledu yn rhad ac am ddim. Ysgol o Gymru yn serenu mewn cystadleuaeth dechnoleg. Ac y fancod bach wedi ei geni ym Mhrydain. Yng Ngogledd Ffrainc a De Lloegr, mae gwaith yn cael ei wneud i geisio gwella diogelwch ar ôl i gannoedd o fewnfudwyr geisio neidio mewn i loriau i ddod i fewn i Brydain. Maen nhw'n ceisio dianc o'i gwledydd eu hunan oherwydd tlodi a throsedd, ond mae'n anghyfreithlon iddyn nhw ddod i fyw ym Mhrydain. Yn Calais yn Ffrainc, roedd traffig yn symud yn araf ar ôl i weithwyr fferi fynd ar streic, a dyna nath roi'r cyfle i'r bobl yma geisio cuddio yn y loriau. Ydych chi'n mwynhau gwylio gemau'r chwe gwlad ar y teledu? Wel, ar hyn o bryd, y BBC sydd efo'r hawliau i ddangos y gemau, ond mae'n bosib y bydd rhaid i ni dalu i wylio gemau'r dyfodol os fydden nhw'n symud i sianeli fel Sky neu BT Sports. Mae'r dirprwy weinidog sy'n gyfrifol am chwaraeon yng Nghymru wedi gofyn i Lywodraeth San Steffan gwneud yn siŵr bod y gemau'n aros ar sianeli sy'n rhad ac am ddim, ond dydyn ni ddim yn siŵr be fydd yn digwydd eto. Bob blwyddyn yn Llundain, mae cystadleuaeth dechnoleg yn cael ei chynnal i ysgolion, ac eleni roedd Ysgol o Gymru ymhlith y timau yn y rownd derfynol. Technoleg dych chi'n gwisgo, peiriannau sy'n symud, a nifer o bethau eraill. Dyma rownd derfynol cystadleuaeth Team Tech yn Llundain. Roedd rhaid i'r timau greu dyfais i helpu, wella neu symleiddio ein bywyd ni. Ac ymysg y timau roedd dau dîm o Ysgol GlanyMor ym Mhort Tywyn. Rydyn yn cael llawer o law ac roedd y meingiau yn yr ysgol yn socan. Felly roedd yn eisiau cyllunio system solar i sychu ffanciau ysgol. Cynllunio ni system arweiniol sensor robotig ar gyffer cadeiriau olyn. Yr mwyn cynnig mwy o anabiniaeth i pobl anabl. Felly sut mae dechrau prosiectau fel hyn? Cawson ni llawer o help wrth cwmni specific o Baglan a gwaithon ni llawer o ymchwil. Yn gyntaf, edrychon ni ar system satnaf, ond doedd hyn ddim yn gweithio yn y cartref. Wedyn edrychon ni ar vacuum cleaner robotic. Cawson ni help gan myfyrwyr coleg gwir i ddatblygu'r system sensor arweiniol. Mi wnaeth y gadair glyfar yma gymaint o argraff miloedd o nhw i ennill yn y categori trafnidiaeth. Ac fe wnaeth gwaith tîm y merched argraff ar network rail hefyd. Profiad arbennig i'r disgyblion, ac hefo'r arian yn illo nhw yn y gystadleuaeth, mi fydd y bechgyn rŵan yn cael y cyfle i droi eu dyfais yn realaeth. Mae ceffylau rasio yn gallu rhedeg yn gyflym, hyd at 40 milltir yr awr. Ac ar ôl cymharu cyflymder ceffylau dros y 100 mlynedd diwetha, mae ymchwil yn awgrymu bod ceffylau rŵan yn gallu rhedeg yn gyflymach. Yn ôl arbenigwyr, efallai bod hyn oherwydd hyfforddiant gwell. Yn Nyrnaint yn Lloegr, mae afancod bach wedi ei geni yn y gwyllt. Mi gafodd y creaduriaid yma eu hela i farwolaeth 500 mlynedd yn ôl, felly mae arbenigwyr yn falch bod rhai newydd wedi ei geni. A dyna ni am heddiw. Tan fory felly, ta-ra!